Jätkame saadet naiste jaoks väga tähtsal teemal, räägime rasedusest ja sünnitamisest. Mari-Liis, kui rasedustest näitab kahte triipu, siis mida edasi peaks tegema? Jaa, kui on saanud naine positiivse rasedustesti ehk näinud seal kahte triipu, siis oleks mõistlik panna endale aeg ämmaemanda vastuvõtule. Seda saab väga lihtsasti teha, helistades haigla üldregistratuuri ja küsides endale aega. Või ka nagu näiteks Ida-Tallinna keskhaiglas on väga hästi toimiv patsiendiportaal ipatsient.itk.ee, kus siis sisse logides saab endale ise kenasti aja broneerida. Esimene visiit võiks olla kuskil 6. kuni 9. rasedusnädalal, sest siis on hästi näha ka juba loote südametöö. Ida-Tallinna keskhaigla sünnitusmaja on väga pika ajalooga ja iga kolmas laps Eestis sünnib teie sünnitusmajas. Jaa, see on tõsi. Ida-Tallinna keskhaigla on tõesti väga pika ajalooga. Et üle selle on ka meie kogemus väga suur. Me jälgime aastas keskmiselt üle 4000 raseda ja teeme ka koostööd teiste erialaspetsialistidega. Mis muudatused on seoses sünnitamisega? Rasedate jälgimisel väga suuri muudatusi ei ole, et endiselt kui rase tuleb arvele, siis arvele tuleku analüüsides antakse uriinianalüüsid ja vereanalüüsid ja keskmiselt tehakse rasedusajal vähemalt 2 ultraheli, mis on siis esimese trimestri screening ehk nii nimetatud Oscar test ja teisel trimestril teostatav looteanatoomia. Küll aga on muudatusi sisse toonud meie suur koronakriis, mis siis paneb mõningad piirangud ka visiitidel käimisele. Et näiteks ämmaemanda visiidile me ootame naist üksinda, maski kandes ja eelnevalt tervisedeklaratsiooni täites. Kuivõrd sünnitama endiselt võib tulla enda tugiisikuga, kus siis rasedale tehakse eelnevalt koronatest ja tugiisik saab jällegi ette maski, täidab tervisedeklaratsiooni. Missuguseid soovitusi te annate sünnitama tulijatele? Sellised lihtsad head soovitused, et on palju erinevaid lugusid, et mis sinna sünnituskotti tuleb kõik pakkida. Tegelikkuses, mis on haigla poolt selline soovitus, et sünnitajal endal oleksid kaasas mugavad riided, näiteks sussid, mugavad pluusid sünnitusjärgseks perioodiks, sidemed sünnitusjärgseks veritsuseks. Ja üldiselt soovitan kindlasti ennast sünnitusega eelnevalt kurssi viia, kas siis harides ennast, kuulates erinevaid videoloenguid, võimalusel võttes ka erinevaid treeningvideosid, mis aitavad õpetada naisele hingamistehnikaid sünnitusaegseid. Et see kõik on selline väga tervitatav, et see sünnitusprotsess läheks hästi.